this point, this is discuss about your glomerulonephritis and also another comparable condition in your urinary and renal problems which is your nephrotic syndrome. Ayan, napakahalaga po, no? The very reason why pinagsabay po natin to, because some of their concept, kapatid, is either related or indirectly proportional or indirectly related to each other. So, sila po yung magkabilaang concept, no? Dito at most commonly sila pa rin po yung tinatanong po sa ating pong board examination in our PNLE and even po sa ating pong NCLEX. Okay, so from the word itself, may nababasa na naman po tayong IT so ibig sabihin may inflammation po dito. Okay, so glomerulonephritis. Let's start. Kapatid, kapag sinabi natin glomerulonephritis, this is an inflammation of the kidneys at the level of the nephrons. Okay? So, sa nephrons po natin, which is the basic functional unit of our kidneys, kapatid, meron tayong bundles of blood vessels, okay? May mga bundles of blood vessels po tayo dyan at ang tawag po natin doon ay glomerulus. Okay? So, ang tawag natin doon ay glomerulus. So, ang nangyayari dito, class, sa ating glomerulonephritis, okay, antibodies that's lodged in the glomerulus, okay, attacks the glomerulus itself. Okay? Such as, say, for example, Uh, microbial invasion, mga microorganism, and most of the time, kapatid, do ang ating glomerulonephritis is caused by an infection. Okay, so we need to remember that one. And the most common agent dito class na nag na na is your gamma A beta hemolytic streptococcus or your GABS. Or kapag hindi man po lumabas sa inyong tanungan or sa inyong options po ang GABS, hanabin lamang po ninyo ang strep Okay, streptococcus infection. Okay, again, GABS or gamma A beta hemolytic streptococcus. Kapatid, saan po mas marami ang ating pong GABS? They are more, uh, kumbaga, ang kanila pong lugar sa ating pong katawan, they are more located in our throat, okay, in our oral cavity, down to our throat po. Diyan po sila normal uh, flora. Okay, now, if, if they are dis displaced, no, may mga times po na nade-display sila sa siya. Say, for example, sa ating pong heart, na kung saan po nagkakaroon tayo ng rheumatic heart fever. Up on the other hand naman kapatid, kapag nade-dislodge naman sila sa ating pong kidney, to be specific kapatid, sa ating glomerulus ng ating kidney, ang nagiging problema naman natin is nagkakaroon tayo ng glomerulonephritis. nephritis. Okay? Kapag tinanong kayo, what is the most common causative agents? It's GABS or gamma-A beta hemolytic streptococcus. Okay, so ano nga ba ang mga assessments kapatid na present sa ating pong um, glomerulonephritis? Ayan kapatid, kasi kasasabi lang natin we have the sore throat sa ating patient. Sore throat, it's because kapatid, we need to assess because most of those patients kapatid na has been diagnosed of glomerulonephritis has a history or has an ongoing infection sa kanila pong sore ay, sa, sa, I mean, sa kanila pong throat. So, may, meron po silang sore throat. Okay? So, another is malay. Yan, yung uh, too much body weakness. Nangingin ang katawan ni pasyente. Meron rin pong headache. Yan, ang headache po na hindi ordinaryo. Okay, also, meron din pong flank pain. Ayan, kagaya po sa ating urinary tract infection, may flank, may flank pain din po tayo. Also, kapatid, meron tayong tinatawag na, uh, meron tayong hypertension, decreased din po ang urine output and also kapatid again isa sa mga trabaho po ng ating kidney ang ang pag-excrete okay ng ating pong body wastes. say for example your BUN and then your creatinine your BUN which is an end product of your protein metabolism out of all those things that you have just ingested up on the other hand your creatinine which is an out product also of the protein metabolism that's made by your muscles okay or muscle activities so dahil wala nang nag-excrete kapatid dahil sira ang nag-excrete sa kanila sira ang kidney natin then ang mangyayari is tataas po ang levels nila sa katawan natin okay so now we need to remember that the pathognomonic sign natin dito is t colored urine in your glomerulonephritis you need to take that down okay t colored urine. Okay, so kapatid, kapag tinatanong naman tayo, what are your interventions? So, our interventions, number one, bibigay tayo ng antibiotics. Just review our previous discussion, kapatid, sa ating urinary tract infection. Okay, i-discuss po natin ang ating pong urinary tract antiseptics. Okay, also our sulfonamides and our fluoroquinolones. Okay, so nagbibigay tayo ng antibiotics also decrease fluid why because our kidney at this time is damaged no just imagine isa sa mga trabaho din po ng ating po kidney is the a uh, fluid balance no so dahil our kidneys cannot function well at this time so you are retaining more and more water kapatid it's because na activate po ang ating ra system so our goal now is not to increase more fluid because it would help retaining more and more water. So, nagkakaroon po tayo ng edema dito. So, you decrease the fluid intake of the patient. Also, let the patient rest. Again, isa sa mga function po ng ating uh, kidney is the production of erythropoietin. Which is kapag meron po tayong kidney problem, such as say, for example, in your glomerulonephritis, kapatid, ang nangyayari is that ang anong nangyayari sa patient natin pwedeng magkaroon ng anemia. Hence, kailangan, kailangan po, or the patient is consuming more and more oxygen. So, we don't want our patient to have more and more activities. So, we want our patient to get rested, to, to conserve oxygen. Okay? Also, monitor, of course, the blood pressure. It's because, again, okay, your kidney damage may cause you hypertension. It's simply because of the activation of your RAS system. Tandaan po natin yan. So, kapag tinatanong ka, kapatid, what's your diet? Okay, diet. Number one, you decrease the protein. Okay, why? Hala sir, bakit dinidecrease natin ng protein? Tandaan natin na ang BUN at creatinine, kapatid, those are a uh, byproducts of protein metabolism in our body. So dahil hindi sila na ang ating pong mga wastes, ibig sabihin, naiipon lang sila sa katawan natin because it's the kidney that's responsible for their excretion. Ngayon, kapatid, dahil si Rasigid, hindi sila na excrete naiipon sila sa ating pong katawan. To be specific, sa ating pong circulatory system. So ngayon dahil mataas na ang ating BUN at creatinine, we don't want to add more and more and more waste sa ating katawan. So nung ginagawa ng pasyente natin I amin mean, ng nurse natin, we decrease the protein intake ng pasyente po natin. Okay? Decrease din po ang sodium, bakit kapatid? Because our patient is retaining more and more sodium at this time. I mean, the aldosterone is um being released more. So water is retained. Okay, so we decrease the sodium here. And also, kapatid, we increase the carbohydrates because our patient needs more energy. Okay, so you need to remember this intervention. So kapatid, ganun lang siya. It's just very simple. If you know the functions of the kidneys, if you know how the kidney works, and once the kidney is disrupted, just like in our case in uh, glomerulonephritis, then you know each management. You will know Anything in the disease process. Okay? So enough for our glomerulonephritis. Now let's proceed to your nephrotic syndrome. This is also quite easy. Okay? From the word itself, don't be confused. Nephrotic, there is no much of inflammation here, unlike in your glomerular nephritis or itis. Itis is there, my inflammation. But here, nephrotic syndrome, there's something wrong here. but it's not more of the inflammation. Okay? So, what's nephrotic syndrome, kapatid? Kapag sinabi natin nephrotic syndrome, it's a problem wherein the kidney, okay, there's a disorder in the kidney or there's a malfunctioning of the kidney that it's just um, excreting too much amount of protein. Okay? So, our body here causes more and more and more excretion of urine. So, what are the causes? What are the possible causes of this? First is infection, okay? NSAIDs. You need to remember, kapatid, that your um, NSAID is a highly um, nephrotoxic medication. It's also a hepatotoxic medication. So, we don't give NSAIDs to our uh, patients with liver and also kidney problems, okay? Cancer, kapatid. So, you are excreting more and more protein. Lupus, okay, in SLE, diabetes, also um, GABS invasion or gamma A beta hemolytic streptococcus, and also in your inflammation. Remember, class, that our protein has this very important role in our body. Okay? So, these are the causes, and this is why nephrotic syndrome. is actually affecting a lot of things in our body. It's because it is it is responsible or it's this disorder wherein our protein is being excreted in that too much amount, kapatid. So now, what are those assessments na makikita natin? Number one is anasarca. Anasarca, kapatid, this is generalized um, edema in the body. So you need to remember that your protein To be specific, albumin is responsible for the maintenance of oncotic pressure sa ating katawan. So, ibig sabihin, uh, responsible yan no? para sa normal na amount ng bodily fluids natin in each compartment. Intravascular, extracellular, intracellular, in the spaces. So, it is being actually monitored, it is being uh, maintained by our protein. So now that our protein is being excreted more and more, what will happen to our body? So ang mangyayari sa katawan natin, kapatid, is that magkakaroon ng disruption of the homeostasis ng ating fluid. Okay, so magkakaroon ng third fluid shifting, magkakaroon ng edema. So much more, kapag generalized na, that's what we call as your anasarca. Okay? Also protein, why? Because it's responsible for Uh, also clotting factors. Okay? Proteinuria, hypo, hypoalbuminemia, hypoalbumin, edema, hyperlipidemia, and high cholesterol. So, we need to remember these things, kapatid. So, these are our assessments. So, what do we do? First, we give our patient diuretics. Okay? And also, we give our patient ACE inhibitors. Why? This is to prevent, kapatid, The um, uh, hypertensive crisis. Okay, so we are preventing here hypertension. We also give our anticoagulants why? Because the patient have these bleeding tendencies. By the way, kapatid kapag sa atin pong ACE inhibitors like enalapril, captopril, and lisinopril, they are your angiotensin converting enzyme inhibitors. So they are preventing the conversion of our angiotensin one to angiotensin two. conversion. So the, there's an enzyme there which we call as your ACE or your angiotensin converting enzyme. So pinipigil nito, okay? Pinipigil ng ACE inhibitors ang conversion na ito, okay? However, there is this uh, most dreadful, I mean, uh, one of the adverse effects po ng ating pong ACE inhibitors is sa pagkakaroon ng dry cough and when your patient experience dry cough you need to immediately stop it report it to the physician and also uh, stop the medication okay so another also kapatid is magkaka ng coagulants and also what do you do with the diet kung kanina kapatid sa ating pong uh, glomerulonephritis we need you um, need to decrease the protein intake of the patient it's because we are having too much of the waste products of protein in the body mataas po ang BUN at creatinine natin pero dito sa nephrotic syndrome the story is totally different you are losing more and more and more and more protein so you don't want to lose more protein what we want is to increase the protein intake of the patient it's because there's an abnormally occurrence of excreting more protein in the kidney So, anong gagawin natin? You give high protein diet our patient. Okay? And also, of course, low sodium pa rin tayo. Okay? So, that is to prevent the uh, retention of more water causing your hypertension. Okay? So, low sodium tayo, it's because our patient here is bloated already. Okay? We also give diuretic because our patient is bloated here already. Okay, so these are our interventions for our nephrotic syndrome. Maraming salamat kapatid for being with us in our discussion. You know what Glomerulonephritis and nephrotic syndrome, they are one of the their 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 concepts that are sometimes interchangeably or minsan marami nalilito dito, you 'no? Know? Nephrotic syndrome, you're excreting more and more protein. But on the other hand, glomerulonephritis, we don't want to have more and more protein. It's because we're just having too much of the waste subprotein protein in the body, your BUN and your creatinine. Maraming salamat kapatid for being with us. Ingat po.